Chi'n mynd credu bod diwylliant Cymraeg yn rhywbeth chi wedi mwynhau eich hunain a sy'n rhoi chi'n mor gyffyrddus ar sledi ac ar lwyfan? Dwi'n credu, fel fi wedi gweud heddi yn ystod yr sesiwn y fe, o'n i'n blentyn, swil ofnadw. A fi'n credu beth helpodd yn y lle cynta oedd cymryd dram yn pethau fel Steddfodau yn yr Urdd a bod yn rhan o eilwyd lle oedd bobl yn lle o'n i'n neud can actol de neu yn dans o gwerin ond i ddim yn un oedd yn gallu adrodd y benyn unna na canu ar benyn unna achos nhw'n gallu canu ond fi'n credu ti'n dod i arfer ar ymgylchedd yna o fod ar lwyfan a bob blwyddyn mae, fel plentyn ti'n teimlo'n fwy Sa'n gwybod, yn fwy arfer ar holl beth. A fi'n credu mae hwnna'n rhywbeth sy'n yn arbennig iawn i Gymru, achos yn Lloegr, nid gen nhw'n gwybod beth yw Steddfod, nid gen nhw wedi clywed y gair erioed o'r blaen. A fi'n treial esbonio wrthyn nhw bod e'n rhywbeth mor bwysig a mor arbennig, achos mae plant o bob cwr o'r wlad, sy'n mwt beth yw i cefnder nhw, yn cael dod at ei gilydd ac ystadlu'n erbyn ei gilydd. Ond yn cystadlu'n erbyn ei gilydd mewn ffordd neis iawn, mewn ffordd cyfeillgar iawn. A gymaint o ser, a bo'n onest, wedi dod o y sîn ysteddfodol, dim fi, achos o'n i'n hopeless. Ond lot fawr o actorion wedi dechrau de ar lwyfan yr ysteddfod. A mae hwnna'n rhywbeth dwi, cant y cant, yn trio esbonio, gwed y gwir, wrth y bobl yn Llundain sydd dim syniad.